Why your volume low? Emere gị ihe eme? Na from yonder. Anyway, una good evening and welcome on top the night show today. My name na Nedu and Oscar of me and ECP don sit down this evening to make sure say your evening go sweet away. Katim no dey. Why you come talk like that? Today na March 2, 2016, the second day for inside the month of March. Oscar, today our phone lines go dey open for all of una wey don dey wait to call since. Wey una say wetin do our phone line, wey una no open am to call, una go fit call. And we get guest on top today's show. Her name na Splash. Splash, like splash of water. Tam. Yeah, on water. Splash. Yeah. When motor splash water, you understand? You get it, yeah, with me now. Now, but before we get Splash. Somebody on top Twitter send message 6 days ago. He said, "Nedu, be my Lion King. Please. I follow kneel down, beg you. Beg the Lion King to go back to studio." So, because of you, I need to know whether na man this person be, abi na woman. Because he didn't let people now. I don't know you people. Anyway, we are going to watch Lion King video again. Special dedication to all of una wey be say dey there. Wey don dey wonder what are this Lion King these people are talking about. Let us watch it now. When we come back, we continue it on top the next. Are you with me? I am with you. Therefore, this is a warning and a, how do they tell that thing? A humble plea. I beg again. If una know where, if una anywhere where they watch me from, Nigeria here, outside Nigeria, you know this guy and you know his family, please beg him, make him not sing again. If he see music, make him run. Yeah, if person beg and say, "Come into the studio, come and sing," make him run. Biko, eji m Chineke, you know, please, please, and please. Biko. Now, before we introduction our guest, I would like make we watch one video, one of the first video wey I see of Splash. When we see the video, we come back and continue. Splash baby. Go and sing the dance for your voice. Splash baby. Oh, shit. That person just wake up from sleep. What's your name? Splash baby. Oh, shit. But wait, how you take know say na so you go take dey talk your name? You don talk am somewhere. Maybe you don go somewhere. What's your name? Splash baby. My name is na Splash. Somebody come dey waka pass. Somebody wey just wake up from sleep. Just hala, "Splash baby." Like, yeah, 'cause I know that is the way I'm going to be saying it. Say it again. Like, now you come begin talk. No, you need to feel yourself first now before other people go feel you. So you need to feel am so other people go feel am too. I dey feel the name, so I transfer the thing. Nne, take five. You are there with me. Life. Splash baby, how is you? I dey fine. How is your ministry? My ministry is moving. Hallelujah, somebody. Praise the Lord! Hallelujah! Now, Splash, wetin be your real name? Nwadimma Genevieve. Genevieve! Hey! Ịbịakwa. Hey! Ama m na mmadụ nụziri gị. Genevieve! Hey! So na Genevieve be your name? Una ka esi feel na. Na so we see am. Jesus. Genevieve. Jesus. Hey! But you no get any Igbo name? Nwadimma. Nwadimma. Yeah, wetin come be? Na your papa name be Genevieve? I first tell you my own name now. Ngwa, wetin be your papa name? Ogbewu. Oh. Hey. It's like name wey dem take dey deliver person from evil spirit. No. Ogbuewu! Ogbuewu! Na lie o. Oh, Ogbuewu, person dey kill goat. That name na for kings. Ogbuewu. You know, in the olden days, if you be king, if you dey kill goats well well. Na, eh? Yes, na. Rich people, na dem dey kill goats that year. So if you kill plenty goats, wait, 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 I think your papa come dey kill cow. You dey kill cow. You know wetin? You know wetin you need to kill goats that year? Oh, wait, wait. Your papa come be person dey enter bush, go dey kill lion. Ogbu lion. Ogbu, no, ogbu agu. Ogbu agu. Oh, if na ant. Na your papa no fit be Lion King. You are my Lion King. I no fit laugh already. Anyway, Splash, welcome to Live Show. Anyway, to wait, to take your stand sef. Why you dey calm down now? Na lie. Your papa dey kill lion, na Lion King. Maybe na him dey sing that music. Yeah, your mama go dey back, dey do video vixen. Anyway, tell us about where you come from, which state you come from. Tell us about your family. You see the chook am. This is waste splash too now. You chook am. It remind me something. Somebody go dey ask Hausa man. You get people dem dey ask some kind thing. More na dey hear am now. Say, ah, something dey my eye. Blow my eye, blow my eye, blow my eye. Say, man, what you want make I do? Make I blow for my eye? Say, I beg, blow my eye, blow my eye. That's what the guy. Bam! Knack the guy. Anyway, back to you, Splash. Where you come from? I'm from Ebonyi State. Please, wait, I think say you come from Ngor Okpala local government area of Imo State. Imo. Why Imo? I don't know. I don't know. You look like all these Imo girls. No, no, no. Look like Owerri girls. Ha, Ibiakwa. I hear say Owerri girls dem dey move anyhow. You don hear that? I dey move now as per music. Sister, no move that move, oh. Hey, the move wey Owerri girls dey move, no be that move, oh. Now make I ask you. Now since wetin make you choose Splash? Why you not choose Ogbuefi? Ogbuewu. Ogbuagu. Ogbu chicken. Ogbu chicken, you know. That's not Yahoo to me. Ogbu chicken. Why you not enter, choose all those names? Why you can't use Splash? The thing be say, the time wey I choose that name, oh, there was no inspiration behind it. You just choose I was just, because I was too young. I was just, I was looking. Maybe rain dey fall that time. Na raining season. No, e get one. You come dey waka for road, motor come splash water. No, I dey look for name wey dey catchy, you know. And that time, e get one sweet wey I be dey lick well well. Splash. Yeah, you don see am before. I dey find the company sef, make dem come endorse me. Na be say, you know, if na that sweet, that chewing gum, bubble gum. So if una dey watch, make una look for me o. If na that chewing gum wey dem dey call bubble gum, if I dey chop that time, if I dey hear your name for the bubble gum. Bubble. Ha, the thing for make sense o. Bubble. Go make sense. Yo, give it up for Bubble Gum. You enter stage, chop chewing gum. You don sweet o. You enter stage, you chop chewing gum. I go just chop am, blow am first before I introduce myself. Happen, those bubble gum company go come endorse you. Meanwhile, if na dem do that sweet Splash, more than look for Splash o. Anyway, fire now, go buy small chicken break. When we come back, we'll continue it with Splash, baby. Ogbuagu, Ogbuewu, Ogbuefi, Lion King, number one. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.